Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Lakha Sirkep Amring constituency ke pardo Taseng polling station along BJP mass training program Kedun. Taseng polling station along BJP mass training program along EM Sangpirina Terang P Kacharipon Amaya along CEM Tuliram Ronghang MP Amar Singh Kiso MLA Rup Singh Teron Karbi Anglo Autonomous Council Deputy Speaker Avhichit Kro Lapen ke Ongdung Team Karbi Anglo Atum Chetongdung Labangso mass training program along Congress ASDC APHLC atum Bangsuri Sose atum BJP along join dun pusi Dr. Tuliram Ronghang ahin pen nang pachini dun. Lapen Taseng arong along non prab jin pen hum phokep ringwell pipon poputa rong aradaphan lamchak chipitekang. Jer kendeng pen nang kelo berta kohelet milik report Karbi Anglong News Channel. Katsing long para ke hai, Kopli konsensi Pawan Kumar ke hai, Lapen ke abari, IEM lo, iletung spokesperson cuma dua ke hai, Pendang lo, iletung Katsing hon nai, BJP, othip do thip pen ani do kapetir thip abang tu, abari nai, abari, ye Karjang long. District BJP amai Pumate non ke alangli Assam State Small Scale Industry Corporation amai Chairman Urun Terang Kahai Pendanglo Muhila Morcha Jo Morcha ST Morcha Minority Morcha OBC Morcha Local Committee Pendanglo Pinida ASC lapen Congress lapen APSLC pen Lemra pen Pabang Buang Pikidoan Lapen ko purun lepai purun lapen ke rawa sara ke hai tum gidan sati sar puri so yang ki bigiti aprang si yang tum bha nak dili ke banglong dak tasanglong ke banglong lage dili ko jalangi here pin pen ning here at pen class pen parliament along chu ke damtan hempe kalama putha ka ning jeitun article 244A putha Wajah kelasa penjadenge tu labang pu Omor Singh Kiso ke hai MP laben ke West Karjang Bharatiya Janata Party amai pu Rudi Panghang ke hai laben ke lekom da Boy Terang so MLA Rup Singh Teron ke hai Local MC mate Karjang Autonomous Council EM Rina Terang dia ke hai pi EM Mor Singh di Indian National Congress Party Active Worker Manob Terang alang limena a party che otikang si Bharatiya Janata Party BJP along kachepa okdun. Diopani constituency arlo Congress a party Klembangphu Manob Terang alang li inut Congress Party along ing tangkring Klembangphu kopya potsi BJP a party along kachepa okdun ma alang li ang tonpen kachethan pon ki BJP a party hello a hokpet kaching thur a sayamo ke klempon a party lapen Karbi Anglo Autonomous Council Kacharipon Dr. Tuliram Ronghang Kacharipon keme parpik pena joksi nili chepa okdun lo Lapen Dr. Tuliram Ronghang Kacharipon a sorkar helo atok ano inglong arlok antame kachingthur amo asayan keklem kapachitangpon abangphu Lapen a potsi ning ke dokpensi Congress a party pen che OC BJP a party along chepa okdun pusi alangli phirang ke amai ingnisi ang tonpen alamthi chithanpon Tangte alang kupia potsi Congress a party along che otikang bupsi BJP a party along kachepa okdun ma ang tonpen kachithan pon alam thili arjupon iksina News Text Report Karbi Anglong News Channel Lalo kecensi Karbi Solandora doan pas tamay nilihin pen kardong pajero lalo kedamtang nili Jambilian Gio lagi nili mitang sa founder lo laban tamay Congress Party long so tamay nili arjap klub pen pinaan say cherap dun lo bans tamay non iruya prang nili kopi pot si Bharatiya Janata Party long chipa okdun ma
labang ke kapret penaan alam ke dolo bon sitami nili ke chengsi ningi chithedam ke itum karbino mas council CM Dr. Terang monghang ke hai alang li kiklem ke dam kimi thedam long ajoni si nili tum penaan kongres klem bang phu bang thi la pende PHLC klem bang phu bang thi tamle la Bharatiya Janata Party mate tim karbiang long tum chi paw dun lo la kopia thesi tum tim karbiang long chi paw dun ma la han lo je ke cheng si bang itum karbi itum ke mang ke article 244A han lo la ke kanto ka ve tami chini lo la si article 244A la ge tum karbia khai long ke kar I mate kenang vekjia son lo la si tame ni tum non thekdam long ating pulo tante alang li ni tum ka ching hon CM sir alang li pen le nang klem pi unji bang avelo la pen de alang li si tum hane wan PG pata ning thedo la pen de isi la nam sena no tum karbiang long tame ke ching si bang development a hin si tame penang ana kapre jam party tum tama prang tame dolo bon si tame nona son a development bang ken tum thekdam long lela la si non tum for example landam sena non itum itum karbia so si dolo tarapung borpung nilip homasti tarapung borpung borlang so sarihuti ria ra itum landam sena ladat tame penaan aningkan sur tharu kan tame da karbia khai tum si dolo nilimitang arong man si tame da nilip homasti lo labang ke janghan rilang kongong pulo si tame non landam sena non ilitum kai arni bangge RV arni ki janglo pote gari masi sidamole sub center avi medical kedam ya towar avar sai avi lokacharli school pe do tame lokacharli ya dim tame sen avi like people lo lake towar joini lo itame non langnam sina non nilip homosti long kedo borpung tarapung atowar ta non gari dam lot lo non lage kuma joini lage kapra joini ke lo lage itum kaching hon CM Dr. Terang monghang sara joini lo kijuna lang penching lo penang development anong lihin pensi klempon lo lapan ni silang nam na itum karbia khai kamate culture ahin sitame itum penang ansin thur pon lo lake matro ake hai Dr. Terang monghang sar ki japon tim karbing lo ajoni lahai penang ana hormone ninche sela majoni sing itum Dr. Terang monghang sar ki japon tim karbiang lo tum nili tum tame chingwa chingsai langdam pen chipa ok tum lo tangtila nangli homosti mate deopani constituency ke atokan no long ke papi hub arong rup samidola tangtila so arong rup han ke paching thuri phan kemang pon doma lalo isi bang epilo kapre deopani homosti ta pikta am atokan no arong du bon sitame non langdam sina 80% atowar ke bas 75% atowar bang ke mesena so thidam long lo la eko people lo lage kijabang fu misena polo la pende isialam bangela lo jo nilirong maduram terang arong 24 nong de pani maduram terang ke la ke forest village lo establishment ke 1952 ninkan bon sitame non ke damtang anda penang am ake the dinga tum dolo chelar olo tum de pani hamosti long tame bon sitame lason son je tum long CM fan one blue pensel bang soro na pala ako la pente kethi ding da ki wang pensi kopi ko son la kiklem ke dam nai bona kar ju khan bota awi bon same doktora tunra mong hang sara ke hai ning ke mi pena job nili phani hang lo chingki chi tham lo je nili hanong si wang nang ji sa ko nili lam thi sibet tu tame lam thi sibet nili hamai lo munit nili ko pilo thang cha chini dundi bon si tame alang li ning ke mi pena job en phanang pulo nili nang li hem si wang ko nili hem along nili rong group along si wang lo hadak si penang anin tum program me sen banitum asaida pachun long lo la pen hadak ta me alang li chi chak te kang lo je la ni tum hang da hang de ajada son dai tum cha hang de alang limit hang ning gi me pensi to war ke heno pe khang jang la ns 39 pen ho chunga jan an mate balijan halang tu kiling arong hada an ge to war masik hang nara ki mitawi bonus tame alang li kewang pensi non bang ke alang li pilo ning jete kangke to war tame ning tum hang de pin hang het pin alam the pale li pin a prangsi alang li si to war tame nang pami pilap ji pusilam chak tame nang pusite kang lo kapen li sin ning karong dam ke alang li si tam alang li mithang sini tumarong kewang lage ning ning ki mea joy ni lo la pen tum ning arong pi tangtila Kongres asong pe nang li ubub lo si Kongres asong ko an kalipson do ji la bangke
non marke laan lukson ji laan lukson se puge te tum udam thip ki une bon sitame kopilo non tum congress party long tame intang kring alang li mohan singh narake hai alang li tame ni long tum long claim ra pet dam ra pet non bjp long chipa ok lo la pende adivasi pen sitame alang li rajesh ekkar ke hai alang li sitame tum congress party pen chio bupsi tim kar biang long chi paur no la si la congress party tum ko an kan hok jima la bang ke mu apor chi chini po idam tama ni li jambili ngo long founder lo bon sitame non apor chi lagbom ajo ni ni sitame non puthot bharatiya janata party long chi paur lo lalo la so ngo bang ni tum no mat ke kankir chegi buge enkir kilo bon sitame nili bang ke chiu book lopot mas tame nili phi ki klema tum dola alang li heme bongrum ke hai alang li ge la jambili ngo long hala so nili klem bong ba alang li ke secretary lo bons tame non bang ge alang li phansi nili tum non jingwai jing sai pen alang li phansi kadu ko we asai anta alang li phansi tum khodai lo documents pension lo pena ana hormu pima ka ngo long ke do so ans tame alang li heme bongrum ke hai alang li phansi ni tum hand over lo lapen alang lisi labang suenju pantang pon po patani nili jungjung tame ning thepon lapen de pani arat tame lapen karbi arat tame ning thepon ni tum nili abang ke non make resignation letter po tame alang li reading sim tum cpr lo bonus tame no tum social media lo ni tum labang support non chingki chi than bom lo je tum prapti social media lo tame labang su kachi tokalu tame tum paklang pon po si NGO bang kela tai si NGO ta tum 24 nong de pani constituency long da kenang so report lamang so NGO bang padu bang ji la panalang li himne bang ke hai alang li se lamang so NGO ke japon po pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me